Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Ternyata masih ada oknum warga nang nakal kada membuang ratik di wadah nang telah disediakan pemerintah Kota Banjarmasin. Terbukti banyaknya ratik nang menumpuk di kawasan perempatan Simpang Sungai Bilu wan Kampung Melayu Banjarmasin, meluber hingga ke badan jalan serta menimbulkan bau menyengat. Ternyata masih ada oknum warga nang nakal, kada membuang ratik di wadah nang telah disediakan pemerintah Kota Banjarmasin. Terbukti banyaknya ratik nang menumpuk di kawasan perempatan Simpang Sungai Bilu atau Kampung Melayu Banjarmasin. Di tikungan jalan nang terdapat lahan kosong tersebut didapati tumpukan ratik nang meluber hingga ke badan jalan serta menimbulkan bau menyengat. Kepala Bidang Kebersihan wan Pengelolaan Sampah DLH Banjarmasin, Marjuki, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 23 Februari 2023 menyatakan, kurangnya kesadaran warga dalam menjaga kebersihan hingga koler membuang ratik ke wadah nang sudah disediakan, sampai membuang ratiknya ke lahan kosong di persimpangan jalan tersebut. Bahkan wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup pun masih saja terdapat tumpukan ratik nang telah dibuang oleh oknum warga. Kebiasaan nang kaya ini seharusnya, ujar Marjuki, harus sudah dirubah, karena tumpukan ratik nang kada terangkut bisa menimbulkan penyakit wan merusak keindahan kota. Untuk mengatasi permasalahan ini, maka Marjuki pun berjanji akan mengerahkan petugas untuk kembali melakukan sosialisasi wan pengawasan supaya kadada lagi warga nang membuang ratik sembarangan. Nah, ini lagi lah, PR kita lagi nih. Jadi tugas kita memang kalau ada lahan-lahan yang berpotensi orang membuang, itu menjadi problem, masalah, menjadi TPS. Yang pasti ini TPS liar. Artinya kami memang bagaimana nih harus bertindak. Tapi lagi-lagi kita juga harus butuh kerja sama kan semua pihak, terutama wilayah yang punya wilayah, untuk mengantisipasi itu. Karena ya sifatnya liar, ya artinya ini tidak dalam layanan kita, layanan untuk angkutan sampah. Nah, mudah-mudahan, nah, warganya juga ayo tolonglah, karena kan di daerah situ sudah beberapa layanan kita, Surung Sintak juga ada sudah di situ. Jadi setiap hari kita layani. Apa yang menjadi alasan mereka membuang ke situ kan sebenarnya hanya alasan yang dicari-cari. Maksudnya tidak ada tempat atau jauh atau apa. Kita sudah dekati dengan Surung Sintak. Marjuki menambahkan, solusi penanganan ratik ini memerlukan adanya kerja sama dengan seberataan pihak, baik camat, wan lurah, hingga warga. Dinasnya pun dengan menggandeng Satpol PP Banjarmasin akan memberikan sanksi tegas bila nantinya didapati masih ada oknum warga nang membuang ratik ke kawasan tersebut.